Rupacha. Rupacha. Karame. Yo. Akira rwagoto. Ugenda untegereza irambe bazanzengereje mu nzu. Ureba hano zikunze kuba ziri ariho iteka hakira. Uri gutinda ravana ngiye ngutume. Akira amafaranga. Ugenda uzanire irindazi ryo kuri shavoka. Bangu. Damu, zana amazi yo kunywa hano. Yahereza umushyitsi. Marigari kuyu mwana mbonye ari mushya hano se. Cyuzuzo yagiye he? Cyuzuzo yagiye iwabo mu cyaro. Uyu mwana yaje gukomeza amashuri n'ahangaha yiga mu wa 4. Ni musaza wawe ari? Ni wo muri famiye. Yego. Nkuko nabikubwiraga rero. Inge mujyanama mushya. Mukamana yababonye atabibangikanya n'ubucuruzi. Ubu yagiye kwicururiza. Banuwe mu matora yerutse kuba ubushize. Bagutoye ryari? Ego, ntabwo wayumvishe mu cyumweru gishize. Yo, nari ndwaye ntago naje. Nkuko nabikubwiraga rero, ugomba gutera imyaka ku murongo. Ukayifumbira kandi itandukanye kugira ngo umusaruro uzakomeze kwiyongera. Kandi ugomba gukoresha ifumbire y'imborera n'ifumbire mvaruganda. Ni byiza cyane nubwo ngira umusaruro ushimishije rero ni inama muba mwangiriye. Yego rwose. Uzabikora rwose. Tuba twanagutoyerega tubona ari nk'umuntu. Sawa urakoze rero narindi mo ndihuta. Mwe mukama. Ninze kumburira indazi. Akira ibyo wantumye nabyo. Genzanira kakabindi nkunze gutaramuvuka. Kazane hano ndishe vuka. Ndishira indazi. Ako si uzaza umpa akantu gato buri munsi. Genda ujye ibyo ngibyo. Rupacha binankoreye we. Uriya mwana mamonya ni mushya se. Muri kunagisho. Arinde tugiye gukina. Arinde tugiye gukina ni Terure. Ne, terure.